Helo, Caryl ydw I, a dwi'n byw mewn pentre bach o'r enw Faesybont yn ne Cymru. Eleni, ces i'r cyfle i fynd allan i fyw ym Patagonia. Fe wnes I deithio allan ym mis Chwefror eleni i fynd i weithio fel athrawes yn Ysgol Gymraeg y Gaiman. Ond yn anffodus, achos popeth sy'n mynd ymlaen, wedi gorfod ychwelyd fan hyn i Gymru ym mis Mai, ond yn dal yn mwynhau i weithio i'r ysgol. Dwi'n ffodus iawn wedi derbyn swydd fel swyddog cymuned Menter Patagonia, felly dwi wedi bod yn gweithio rhan amser iddyn nhw ac yn edrych ymlaen i ddechrau llawn amser ar ôl y Nadolig. Dwi'n colli'r pobl yn bennaf, yn enwedig y gymuned Cymraeg a'r ffaith bod ni'n gallu siarad Cymraeg gyda'n gilydd o ddydd i ddydd. Ond hefyd dwi'n colli yr ysgol yn fawr iawn, yr athrawon a'r plant wrth gwrs. A nes I ddim cael cymaint o hynny o gyfle i gwrdd â'r plant cyn i'r ysgol I gau, ond dwi'n methu aros I ddychwelyd I Patagonia rhyw ddiwrnod. Hoffwn I ddweud Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda I bob un ohonoch chi ym Patagonia. Pawb yn y Gaiman, yr ysgol, a phawb nes I gwrdd allan yna. A hefyd pobl dwi wedi cwrdd yn crithiol dros Zoom a phethau pan dwi'n nôl fan hyn yng Nghymru. Felly gobeithio gewch chi Nadolig hyfryd iawn a cyfle gobeithio I fwynhau yn y tywydd braf.